सिथुं जोंनि बुबा गोरानि इमान दैनि मोखां सिथुं जोंनि बुबा गोरानि मोखों आवता होलाय सिथुं जोंनि बुबा गोरानि इमान दैनि मोखां सिथुं Jini buba gerani mukun Buba gera ayo lotung ayo lotung Buba gera ayo lotung ayo lotung Greta tipalen maro nai Greta tipalen maro nai Ayo ke coba chole nai Ayo ke coba chole nai Diprasa ayo lotung Diprasa ayo lotung Jini matai no maro nai Jini matai no maro nai Ayo ke coba chole nai Kamuni, hungui tong zamani, usuk jatuh mani. Ani nokha, kamuni, hungui tong zamani, usuk jatuh mani. Jini buba gerani mukun, awota kelai situng. Jini buba gerani iman. Ini mukang situng Jengno palai janai ro Dakti lo komo rui thang thang Jengno thangai tangai ro Tofani serai melang thang Jini buba gerani mukun Buba gera ayo lotung Buba gera ayo lotung Beta tipalen maro Karena pungkaham, tapi baham baimaro seng cini media person no, tam Himalaya satun kepramawo borok bahine, Maharaja ni coba thansa ni mariwo coba faimani bagai, seng tini Amarendra bisi ni, kaisa seng cini sasaran sini bisiwo simi, seng kaisa long march kelai tongo, o long march kelai mani main uddesya angka, Maharaja seng no cini do phano muthangna hnai nai, je tabo Thanjani mariwo jotono ringmani aboni no seng kaisa message renai aboni bising teibo kemangma ba noksa noknoi ba masamang noi sini bodolo phayakho borongni thanibo ang koimung yaparo borok bahaino sini o tinini reliwo jogro phainani bagai busu dorte guri jangna jeni seng tinini mo sini Amarendra Nagar bisi je boundary tongmani o boundary teike seng pura guri nai guri baimani pore sini mohram hatio phainai seng bathak phainai sungta parai jagano motai bubakan kokpirmung camping khajamani nogo thang kokpirmung mane abon tuinai mane tamo sanam sung mane dorsor tamsa seng to abono seng nog kokpirin tongo gorwa sabha sini cholein tongo haipana o gorwa sabha paimani yagulo seng tini kaisa phunuk chinai sini Maharaja ni phan besek tong nei nai seng tini sini Amarendra Nagar bisio seng long march hai ke rally khlai dong sare sinu ani sinimong ang Ranjit Debarma Pramonagar Subjournal ni chairman